So, do, schau mol, was ich do hab. Ja, was is denn jetzt des? Du hast doch gesagt, du kaufst den Christbaum. Ja, hab ich doch. Des is unser Christbaum für heuer. Möchtst mich do verarschen, oder was? Na, des is mei voller Ernst. Mir müssen doch emol schauen, dass mer was für die Umwelt tun. Un so a Christbaum im Topf, den kannst du mindestens fünfmol hernehmen. Des is doch viel nachhaltiger, als wie wennst jedes Jahr a neier schlagen musst. Ja, schon. Aber was tu ich denn jetzt mit meim ganzen Christbaumschmuck? Weil da kann ich vielleicht einmal drei Kugeln hiehängen. Wenn's gut geht, noch a Engerl. Na ja, den Rest kannst du über Kleinanzeigen verkaufen. Mir haben eh viel zu viel daheim, wennst ehrlich bist. Und außerdem wird der Keller nachher auch a wenig leerer. Ja, du hast ja recht. Jeder muss schauen, wo er seinen Beitrag dazu tut, gell? So, wohin jetzt damit? Was is denn jetzt des? Ja, das is unser Weihnachtsangebot. Wenn ma vier Tragel Bier kauft, dann gibt's einen kleinen Christbaum im Topf geschenkt dazu. Euer Mann weiß ja Bescheid. Ja, ja, du Haderlump, du. Nachhaltigkeit. Ich geb dir gleich a Nachhaltigkeit. Also, wie du da grad so ruhig rumsitzen kannst. Ja, ich besinn mich auf Weihnachten. Dei Ruh, die möcht ich haben. Ja, Kunststock, setz dich einfach her. Freilich, und wer kümmert sich um die weihnachtliche Deko? Ich brauch kei Deko. Okay, ohne Sterndl und Lamperl is doch des kei Weihnachten. Für mich schon, ich brauch net viel. Ja, ja. A Gschenk hättst aber dann schon gern, oder? Mir klangt's, wenn ich mei Ruh hab. Was wusselst denn dauernd umeinander? An Zettel such ich, wo draufsteht, was ich vor Weihnachten alles erledigen muss. Meinst du den da? Fenster putzen, Bad putzen, Fleisch vorbestellen, Türkranz basteln, Keller aufräumen. Geh's halt einmal ein wenig ruhiger an, hä? Ruhiger wird's erscht, wenn die Starrizeit vorbei is. Jeder, wie er's mag.